Saida meni Tuhan ima na totong mian di bagasan rohatta ganup mar sada-sada. Omma barita naulini Yesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Di sadatiki didok Yesus matuaka sisianna. Gawi para siroha mahamu songon amamuna para sirohai. Unang mahamu manguhumi gabedang umanna hamu. Unak kamu manorui gabedang toruanna hamu. Palua hamu gabe paluaonna hamu. Leok kamu ma gabe lehonon nama di hamu. Parsuhatan na denggan na nihojat na hinutur hutur jala na pinasuksuk lehonon na tuapo muna ay parsuhatan na sinuhaton muna do suhatonon na tuhamu. Songonima barita na ulini Yesus Kristus. Gabe para siroha mahamu. Akadongan saha porsiaon, adong 5 odolan habisuhon. Jala boy gabi pisang-pisang na pinasaha ni Jesus tuhita marhite pajahaon sadarion. Naparjulu gabi para siroha. Napaduahon unang gabi si panguhum. Napatuluhon unang gabi si panorui. Napaupaton naing manya gabi halak naolo palubahon. Zala napalimahon gabi halak narade mangalehon. Gabi halak para siroha ima halak na adong asi. Adong holong di bagasa dirina. Tinggil si pareon na mabigay halak na makarikoton pangurupion. Bolang jala buka si malulong na marnida haporluan ni dongan na. Halak para si roha, ima halak na say makuling rohana na law mangurupi dongan na di bagasan hagogoton. Di masa tasaw narion, oludo targuda hita na law pasidiko na kanagale na marhahurangan na maliali. Si pata say tadupudo dirita gabi jolma na dumangol di portidion. Jolma na upugos tado di bagasan. Dang tarhona au mangurupi. Hape au pe si urupa dope. Naing patial-tial honiba mangurupi. Hape iba pe marsikor dope di parnguluonon. Molo naing pasahaton asini roha. Halak na asing matusi. Onjo jodo mian jala tubuh di bagasa rohatta songon si huton Kristus. Hape di bagasan barita nauli sadarion, Jesus madok ikon gabe para si roha do hita. Gabe para si roha. Halak Kristen ima halak nasay mian jala mangulu di bagasan roha. Rohana tubuh di bagasan asini roha. Dang asi ala nahuna paksa manang ala na pinabay-bayn. Unang manian asini rohatta tubuh ala sangon nanidot niyak kanamalo. Eme namasa digaga ursa. Yai namasa ima niula. Lapatanna dipasahat asini roha ala songoni di bait jolmaan. Dang rupani dipasahat manang diulahon asini roha ala naniodjar ni rohana manang dirina. Dang tungi na umuli surapei boido tong niatusan. Na lumehet ima asini rohai
tarojar diulahon ala kaluar manang terida sian rohanayas jala napolin. Yesus madok asini rohai boy mapataridahon marhite piga-piga pabahenan. Asini rohai tarida mai molo boy hita dang gabe targowar si panguhum dang gabe si panorui. Olo do hita peluahon akkana tarrate tarimangi satoki di bagasan rohatta. Wah mapakilalan ni zolma molo tapalua ibana sian rate manang siap beangan. Huilala marlas ni roha jala Maria ia maibana ala nunga malua ibana sian nasa ihot-ihot. Tohodo nian dang harumura situtu ulahonon akapadohan ni Jesus tarlumobima di hari sadarion. Alai molo tulus jala ias rohatta pasti boidoi. Nabadia Franciscus nasian Asisi boido manadikon artana sa diri jala masagihon tuakana pogus jala nama kaporluhon. Idu alana saat tuari sadarion targoardo nabadia Franciscus gabi nabadia namanggonggomi halak na pogus. Di bana dang haru rikot be arta pertibi. Alay narumikot ima arta parbanua gijang. Alani ido toho matutu di jalo nabadia Franciscus do tupal parbanua gijangi hinorhon ningoluna nagok asini rohai. Akadongan sahapor siaon barita na pinasahat ni Jesus sa dariot tuhita ikon gabi barita na uli doi muse tuaka na pogus, tuaka na gale, tuaka na makarikotosa. Maragam bedora ang kagobaran ningo luta. Boy mahita saunari di bagasan serep ni roha mamilit. Ahado ulaon para si rohaon na boy husagihon tuaka dong aku. Ditiki ari para puasaunon. Songon halak Kristen nang matoras au, iko barani do au gabi go baran ni halak na marasin roha. Songon Tuhan Yesus pe nagok asini roha do ibana. Taida satokin humaliang ni jabutta, humaliang ni hutatta, humaliang ni stasita, humaliang ni parokita manang masyarakat. Isedo na perlu sirupatta saunare. Pasti torop do jolma nabui urupatta, nabui sagihonotta asini rohai. Gudang do saunari jolma mauas diakka sise ningolutta. Gudang do jolma saunari mauas diakka holong dohot pabahenan. Ta mulai saunari. Tasise dong attai. Asa lam tarida tutu holong ni rohani debata. Pos marohatta. Molo lam ringgas do hita masagihon jala patuduhon ulaon para si rohaonon. Porsea si tutu hita ikon lam torok majolma na porsea tu debata jala pasadahon dirina tuhatopan ni halak Kristen. Bolodang porsea hamu mulai ma tapraktekon, mulai ma taulahon ulaon para serohaon satu hari sadarion. Dan gajang pipasahatok kata taulahon ma saunari.